Èmi ni ọba àjà Olúwaṣẹ̀san Ọmọlàgbà Aláṣà of Iléṣà Èkìtì. Mo fẹ́ fi gbogbo àkókò yìí kí ọmọ ìlú Ìláṣà ilé lóko lọ́nà ọjà ibikíbi kan bá ní gbogbo àgbáyé pé kí ẹ náà kó tún wà ní kó tún jẹ́ gẹ́gẹ́ bí ara kíkí ọjọ́ ìbí èmi ọba àjà Olúwaṣẹ̀san Ọmọlàgbà. Eléyìí tún jẹ́ ọjọ́ tí ó tún yẹ kí inú wa tún dùn nítorí pé àtúntúnlé ọjọ́ kan sí àtúntúnlé ọdún kan sí ní orí ìtẹ́ àti lórí ilẹ̀ alààyè. Àdúpẹ́dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé à ń tẹ̀síwájú pé ìlú sì ń tẹ̀síwájú. Gẹ́gẹ́ bí èyí ṣe jẹ́ ọjọ́ ìbí mi ọba àjà Olúwaṣẹ̀san Ọmọlàgbà, mo fi àkókò ìsúre fún gbogbo ọmọ ìlú Ìláṣà níbikíbi tó ní kálukú bá wà. Ẹ̀kúrẹ́ oko délé o, ààbò adájú lórí gbogbo yín pátápátá nínú ilé nírìn àjò ẹ bá ti ń lọ wàhálà ò ní jẹ́ tiyín. Ọlọ́run á bá mi dúró tì í lùkẹ́ ìbáyà o, ògo orin sàn búyọ. Àkúrẹ́ oko yá bá mi ń Ìláṣà ní àrá má jò bí n ṣe lọ kì í ṣe bọ̀ kì í wá ṣẹ́kì àjẹ́ kì í wá káàkiri àgbáyé. Ohun burúkú mà jẹ́yìn o, ògún àmẹ́jẹ̀rin ìwẹ̀ o, àbọ̀ Ọlọ́run adájú lórí àtọmọ àtọyà àti kétékété ohun kì í wá kó káàkiri kọjá ohun dáadáa. Èsì kan kà mójú sókún níbẹ̀ Ìláṣà sàdárò Ìláṣà túbọ̀ tí a síwájú, ògo Ìláṣà búyọ, àbọ̀ Ọlọ́run adájú lórí pátápátá. Ó kí yín o pé àtúkọ̀ ọdún pé ọba Àjàyí Olúwaṣẹ̀san Ọmọlàgbà ó tún lé ọdún kan lórí ilẹ̀ alààyè. Èyí ni 15 ọjọ́ kẹrìndínlógún nínú oṣù kẹta ọdún 2026. Ilé tó ń bọ̀ náà àdìsójú ẹ̀mí rẹ̀ lókè àkọ́kọ́ àti tákòkò rà níbi ká ti celebrate rẹpẹtẹ àtúnṣe náà rẹpẹtẹ tákòkò ìbá tó kọlọ́n kó lọ́ra ẹ̀mí fún gbogbo pátápátá. Èyí tọdún yẹn àmúṣàṣemọ̀ àtẹ̀mí àtọyà àtọmọ olórí adùn lónìí pé èmi náà tún lé ọdún kan sí ẹnu kankan rẹ̀ àsọkún o ń sàmójúsókún ọmọ àfihàn gbóná mọ́ mi o. Bẹ́ẹ̀ ni ilé àlè mi síta náà sànà mi ọlé ń bá ṣe lọ ń bá ṣe bọ̀ àbọ̀ Ọlọ́run adájú bẹ́ẹ̀ la ṣe rí o. Ó dáṣe Èdùmàrè orúkọ ti bàbá ti ọmọ àti ti ẹ̀mí mímọ́. Àmín. Ọlọ́ni jogún ayé. Ọjà mo ti bẹ̀rẹ̀ sí rẹ́bí. Lóko. Ìjà rẹ̀ báwo ni? Lóko. Ẹ sì jọ́ kẹ̀sì ìyá mẹ́ràn kò mí. Nípa ìnájà ìyá mẹ́ràn kò mí. Àyà mẹ́ràn kọ kábíyèsí. Ẹ ṣe wo. Gbọ̀rọ̀gbọ̀rọ̀